Quella duman veva il Hendri propa malaveta cun sesez. Minchatant vaia forza per dus, il davos taimp però sun bun da navot. Ia pitesch, nin però sa marquita da me. Co ins è il sulet cul sis quitos. Pulenta, dei Giachen, schi te vot es schon bun, dei el e vo anavant. Igl inspecter gross raschuna cun Hendri. Tens costas mengia bler. Nus vain müdo our differents tocs, perfin do calur da nouv ed uossa as preschan ina forza da trer ils chars. Sche quel vegn be meglier stuainsa cumprar ina nouva locomotiva. Na, quel è be bunas vistas per Hendri. Igl inspecter ho perfin piglià giu sia chapella e tratg aint ün vestgia da lavur. El leva vurdar sez tge chi mancha a Hendri. Hendri fo mengia pac a vapur, di il scaldader. Il fi arda, el scolda però betg avunda. I dat navot pi trest ch'ina locomotiva cun mengia pac a vapur. Ussa am splideschil, io sun alla fin da mias forzas. Las forzas da Hendri han gist anc tangia per sa manevrar sil binari lateral ed Eduard ha stuì surpiglier ils chars da Hendri. I chapesch be propa las deblezzas da Hendri, di igl inspecter. I crei chi mancha ver il carvun, di il scaldader. Quel ei il davos temps betg en urden. Las otras locomotivas han ün furn pli grond, co dapend il betg uscheia. Hendri è però pli stretg, co vegn il betg schi chod. Cun meglier carvun fiss il quel oter. Meglier carvun costa daplé, di igl inspecter. Hendri dess però anc veir ina pussebladad. Già per meglier carvun. Cura ch'il meglier carvun arrivò, eran ils locomotivists ed il scaldader tot agitos. Ossa, mussainsa ils oters. Hendri, ist pront? Ossa entschavainsa. Il scaldader sa dà tota fadeia e metta il carvun cun quitò per ch'el renda fitg chod. Schi ch'el gartegia angal, schi ch'el gartegia angal. Il scaldader dat curascha a Hendri. Quegl ischans buns, angal spetga. E perveira, il vainter da Hendri è nia via pi chod, l'ava bugliva e la vapor funcziunava. Scu vogl? Stupend! In bun fich scaldader. Tot en urden. Ussa però be sfurzar mengia fitg, di igl inspecter. Nigna temma, i sto piuttost tigneir anavos Hendri, di il locomotivist, ed allora sa metta Hendri sen veia. Chegl è sto en de. Schi bagn ei anc mai ia cun Hendri. Il pi gugent fiss el filo anc pi spert. Il locomotivist il tign en po anavos. Angal planet te en ploster. Cura chi Tumasch arrivò cun seis tren regiunal, spitgiva Hendri giò sen el e quel cun mec da frappa. Noi ste sto, te planora. Las tis remarcas vaia gist anc spichia, dei Tumasch. Qua vegn Hendri schi vilò ed el peglia prest davent la vapor a Tumasch. Vez giò via ned uschè insatge? dumonda Tumasch a sis chars. Anc mai, dei Clarabella. Ella però manegia il locomotivist.